Mae gan bob plentyn a pherson ifanc hawliau. Dyma'r pethau rydych chi angen i dyfu'n hapus, yn iach a'n ddiogel. Mae eich hawliau'n cynnwys yr hawl i gyrraedd eich potensial llawn, yr hawl i godi llais am y pethau sy'n effeithio chi, a'r hawl i fod yn ddiogel. I wneud yn siŵr bod chi'n derbyn eich hawliau yn yr ysgol, rydyn ni'n meddwl bod hi'n bwysig bod ysgolion yn gwneud hawliau plant yn rhan fawr o fywyd ysgol. Gall hyn swnio fel tasg anodd i athrawon a disgyblion, ond rydyn ni'n gobeithio esbonio pethau yn y fideo hwn. Dyma rhai pethau gall pob ysgol gwneud i helpu chi i fwynhau eich hawliau yn yr ysgol. Dylai ysgolion dathlu hawliau plant fel rhan o bopeth maen nhw'n gwneud a rhoi cyfleoedd i chi i ddysgu am eich hawliau mewn ffyrdd gwahanol. Dylai athrawon a rhieni hefyd dysgu am ba mor bwysig mae hawliau plant. Rhywbeth pwysig i gofio am hawliau yw bod gan bawb hawliau. Dim ots beth yw eich oedran, os ydych chi'n ferch neu'n fachgen, beth bynnag eich crefydd neu hil, os oes anabledd gennych neu beidio. Dylai ysgolion dathlu chi gyd fel unigolion, a byth eich trin chi'n wahanol oherwydd pwy ydych chi. Rhywbeth arall dylai ysgolion gwneud yw sicrhau bod chi'n gwybod pwy i siarad gyda os dydych chi ddim yn teimlo'n ddiogel. Mae gan bob plentyn yr hawl i deimlo'n ddiogel. Ac os dydych chi ddim, mae'n bwysig iawn bod chi'n gwybod ble i fynd a bod yr oedolion o'ch cwmpas yn gwrando'n astyd ar beth sydd gennych i ddweud. Dylai athrawon hefyd gwrando ar eich barn i ffeindio mas sut gallen nhw gwella eich ysgol. Gall hyn ddigwydd trwy amser cylch, cyngor ysgol, grwpiau llais disgybl neu holiaduron. Ond mae sawl ffordd i ysgolion i wneud hyn. I ddangos bod nhw wedi gwrando, dylai'ch ysgol dangos i chi sut mae'ch barn wedi gwneud gwahaniaeth. Pe bai pob ysgol yn cymryd y camau hyn, bysau plant Cymru'n tyfu'n hapusach, yn iachach ac yn fwy diogel. A bydd pob un ohonoch yn mwynhau'r hawl i gyrraedd eich potensial llawn yn eich ysgol chi.